Apipiya iya di somampiya na isapar so main. Rata na so kiyatanto niyan na di niyan na kain. Ina ilang na aya pman a bnar, manga di aya tokoran a ona di pman a kasalongan ka awa pamakisan. Kiiran na bd na pnanan na yanan na makasasailin. Di aya da ko sowa sa gorong ko nga bo, di arowa sa ig ko, di aya no kon manga adat wa na o pagmakaamay. Di imo aw ka o makambebibebid na mapagkayabin. Tuwaw ko aw a pakarna sa barakowa, so tarinti ka oray na bd mi ipapaya a patna o pagmakaamay. Di imo aw na pmbalo ya bo o kalod na aw so aw kiyatantoan. Di aya na ka opama ka matimo, di aya da ka aya na manai. Balo ya kalod na so aw ya na tapuan. O ba di aya da bd mi kakaya mbaran a o pagmakaamay. Di aya imo aw na pmbalo ya bo kalod, ipndi aya tarok palaw a di pman a kasalongay na o bkadiron. Dowa ongi ay ka igira ay rogo den ta aw miyayriwa o niwan. Ona aya tanan a towa otongan na aya ipagiliran so kapnggiginawa i. Di ka sesela aya na kapamagin. Awi di aya ko mapn ay di gomalay ka so aw mapn ay dowan. Awi ay sa na mapn ay do pdiyan. Di korowa na pgantay mo gnatang korowa o di ay na di ay ka pamay. Ani isi ay korowa o kami ay riyo niyo anak aw ka di ako pay. Agana aya so marata sa bayanan, si potri ay mona oray na piyakailatagan ko manga iya di ay na pinay. Agana na osay matowa wa iya na aya tano kuwan. O paasla na tig akn a manai, wa ko mano kambayo a kakarabig o kapita na di iray na mayapin. Maana ga kiyalimo dn sa taw i tamana inonin. Iya sa na saliya gdiyin, iya sa liponganin. Ino kon manga adat wa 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 bin. Ngan sa wa awro pamiriyo niyo na kakagi iya mayapin. Paya aga idi di aw panamangko, mangodi ay saliyan ti ay kaandeng so kataw irwa na aw kuwa na gani. Ngan sa waro aw pamiriyo niyo na aw suwa kiyatantuan. Wani ay inadeni anak kaina. Husayn so kiyapndiin. Tanay na marom na awo kagiyaminding. Eya, owaw na tiyay koro na pagtang o agama, agama ing. E ko awo de na kapagiyaminding iyakan. Ay di awo manga de to awo koro pami. Iriyon niyo anak a awo dn ko awo wailing. Ibaya na di ay kapamanis aya awo tarit aya bako maing. Ray dn a kakagi ay mapapay. Aya masaotan dn a setan to kapn ay da awo siyay na rowaw tandem. Ay, iyay na sa ingd tabolo ay na awo kaidi ay sa ing. E, maito aw na nami ay angiyo. Maana man na kanoto. Amod ay di kilat ay na awo piyayan waw waw de. Iya na tariti ba minomba wa iya na di atagum. Ono awa na kaya kairan dingin. Igira pagdera na tigumi imbayan na anwaw na sampay di atagum. Ono awa na madakl ko omay na psgi ay poon. Na ino na osokiyatan ton iyan. Sgdi ta kabnar kami a kapiramid a ray di a opaning. Mangkowa a mangodi di kilat na awo aya lagid i kaim. Ray dn o sarip a Alawi, miyakapiramid, iya pelilang iyan na awo obs iya imoning. O oray na kagiya miyatanto a iya na ilangaling. Waw to a oy mangodi di kilat na ko tagiyaran iyan. Waw basim na oray na na waw na kaging. Idiyang waw kaging na rigidang waw ka awa maluwa kainatong. Waw ga na kapakakilang-kilang. O manga ini panamay na mangodi di kilat na awo kagiya pagig. Ilay ita ni sampad maraoraw na awo di kano awo manggoang. O maayo na sasaya ko di na pstudan. Aya waw to wala laga isagi e poon na ano anak ko sari e pailing. Awi iya sakiyanin langan iyan ko puwaw tari sing. Ay, lowa nga wata, wow, pinidi. Diri di yo mabngi, kawarkatan, awan, ay, na, awa, busiray, na, pagilong. O, ba, ay, na, paramatas, wa, olan, di, api, ay, ay, landong, ay. Sa aya ka domna bgn a bowisan, wa siran a di ari di aya na katatan na kadede ya awo na doba isim. Iya ilay iya piyalan do masangkay do awo maya. Ay, dowa man a so kiyatanto niyan. Iyan a so dari di ay ola do sari pa ba a karon sa artibong. Rowa onay na siran dari ida ina o katatay na kagiyamay. Tay to a wa kabesaran o tara, taman a kowa o pindolay na so kiyatanto a oniya na awo gina na so min. Ilay ilay o kiyay na yongan sa solo a ga apo a angling. Wow, di na go siran a dari dai. Ay, tatan a kamatanto. Anto gay na maaraya gay di diya o maangay. Di to a so a kiyatanto a oniya na di to a so a limbong. Wow, nga na piyalandong a sangkad, bantogen a maraya, go potari madaila sa diila kabon. O taalay na poon sa rasiya na awo solotay na sa bagon. Baya na so kiyapenediyan ko bai sa biniroan. Siran a pelomba iyay na katatay na kaamay. Tanto a so da to so mabatangan sa dila mangidin. Inged na samporan na sawa o sa rekatatay. Kaya kagna so kiyapenediyan, ipenedesiyan na siyay ko sa depan o alongan a miyapayag sowang. Pete sa somidig sa kiyasara o idediya o mangangay. Di ay to a o kaini sinaraban sa, di ay makandidem, di ay gadi mamagi, di dela sa dila tabuang. Olo a owa na kasowa o paman na so ka na maana iya ino o di a kaasa. Lowa o ngi kami a apo sa bayot. Ay di do di kilat na so paman na so maangawa na miyaini ilem sa. Kaapay na so paman na so apasa na awo mipened sa doang. Ay, nga na giyanan a kamagil ko potri kamayongan. Di da o manga adat o na awo mimbekal na sa abang. Elo o iya ponan na bengan sa ipotri moling. Wa ora i kagiyoto so milila, sari pa batola ko ngay na po sa rasiya no miyaisolo o tay na tang. Ewa isa isa di na maginde na o kato o sa kowa o tabuang. Wa na kiyasamporan na anak ko banga sa pepemorag. Ayo manga mowa onito a orago a magana ay tasaing. Maakay na taman sa maadi na na awo kagi mindim. Aya, o na miyontaw a rastigay ko siyaw polo go siyaw. Manga ala a ingd ko sa banga ino ongway. Alo ongay no bembaran no wa alongay na awo tikoro awo na gapin. Agi ay Ipatang o di ko ipanaloga. Di aya ikapmanisi aw sa padat tago a olowan ka awo kagiya sa imanto aw na aya ko pamandodiya na kapagindingin. Iya kna pn a bangsa o ropa miriyon-iyon. Kagiya sa imanto aw na awo a kasangkopin. Ero oman ka kagiya sa imanto aw na aya ko aw pangamanin. Baw da na di aya ikapagdili, sampad a piyagapo ka kabibilang a tawan ka di aya imainekederon. Dowa onga na kiyasamporna o ono bangan sa pepeng. Wawra galo malang kapasaran naw. Iniporan a mani ay so patagpay no roganan a kotan diyo pingin. Gapo aw a piyangasisi impanan ko kadaragohin. Kaitan a lomalang kapas Tigaya tiya miyabembat. O siya polo buwa o siya wa pili ipuwa o nga agenan.